97 yaşında hayatını kaybeden Rahşan Ecevit başkenti Ankara'da son yolculuğuna uğurlandı. Son arzusunun yerine gelmesi için özel yasa hazırlandı. Farklı görüşlerden siyasetçiler cenaze töreninde buluştu. Dünya kadar oldu sevgimiz. El ele büyütüp el ele derdik. El ele derip insana verdik. Verdikçe çoğalan sevgimizi. Aynı yasta 60 yıl birlikte baş koymuşlardı. Bu kez son istekleri yerine getirildi. Cenazesi eşinin yanına, devlet mezarlığına defnedildi. Bir davet geldi ve ben yol için hazırım. Acı tatlı anılarıyla 97 yıllık bir yaşamı geride bıraktı Rahşan Ecevit. Sevenleri ve yakınları bugün onu son yolculuğuna uğurladı. Kendisine haklarınızı helal eder misiniz? Siyaset dünyası, Kocatepe Camii ve Devlet Mezarlığındaki törende bir aradaydı. Kardeşi Asude Aral da o anları buğulu gözlerle izledi. Rahşan'a adadığım bir şiir. Birlikte öğrendik seninle. Avcumuzda yüreği çarpan kuşa sevgiyi. Lise öğrencisiyken Robert Koleji'nde kesişmişti yolları Ecevit çiftinin. 22 Ağustos 1946'da dünya evine girmişlerdi. Onunla beraber olmak bana bir mutluluk veriyor. Çok işte aşk duydum daha ilk görüşümde. İngiltere'deki öğrencilik yıllarında ekonomik güçlüklere birlikte göğüs gerdiler. Ardından siyaset mücadelesini de hep birlikte verdiler. Darbeler, zincir bozan günleri bile ayırmadı. Ayıramadı onları. Birlikte mücadele ettiler, birlikte yol yürüdüler, birlikte hapse girdiler. Bülent Ecevit o günleri şiirlerine taşıdı. El ele sevdik bu dünyayı. Acısıyla, sevinciyle sevdik. Yazıyla, kışıyla sevdik. Bundan 14 yıl önce 5 Kasım 2006'da hayata veda etmişti eski başbakan ve büyük aşkına bugün yeniden kavuştu. 97 yaşında hayata veda etti Rahşan Ecevit. Kocatepe Camii'ndeki cenaze namazının ardından birazdan Bülent Ecevit'in yanına devlet mezarlığına defnedilecek. Rahşan Hanım'ı kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Mekanı cennet olsun. Hepimizin başı sağ olsun. Devlet mezarlığına defin için kanun teklifi de hazırlandı. Mecliste grubu bulunan 5 partinin destek verdiği o teklif ilk toplantıda kabul edilecek. Artık gidiyorum. Beni uğurlayın kardeşlerim. Hepinize eğilerek ayrılıyorum.